kiyólla gat diyé diyé de añáre kena gorí no hoiba na?" Hoóde, "Ya Rosulallah, onor Abu Bokor Siddiqore one zeéñtte jihadot zaibálla sada kuijjó, góror maze di feçaiyó, górot zaiyóre ibattún anibálla ar kissú nai. Ziín asíl iín beggín age di felaiyé, ehón ar dibálla kissú nai. Góror maze za hoós suor accíl, estemalor hoós suor, iín jihador moidanolla di felaiyé, lenda táibo na," en hoiyóre ekkán sala sot beraiyé. Allah Rabbul Alaminottú yián en fosón laiggé de, Allah añára feresta beggúnore dhakiyére salar sot gat diyé diyé. Ó Jibril, toratori zo, toratori zo, hóbor yián kena gorí añár poigomborore hoi aiyó goi. Allar poigombore yián hoiyére Abu Bokor Siddiqore dhakiyére hoóde, "Abu Bokor, tuáñttu sinta gorá no foribó. Allah tuáñr amol yiánore ehén kobul goijjé de, tuáñttún ar honó sinta nai. Allah tuáñr lebas ibáre somosto asmanor feresta beggúnore fidai di felaiyé." Boro gorí hoó na subhanallah. Ó báiyain, tin lomboror ham óilde ki? Allar Rosulor hotá mote mal hóros goró. Rosulor hotá, Rosulor hadis, hadisor moidde ordar di felaiyé, tuáñra dan goró, tuáñra sodaka goró, tuáñra thiañ foicá hóros goró, harla hóros goríba, Allar waste hóros goríba, Allalla buli hoiyére ziyán maze diya fore, beggúnor age tuñí tiyai zogói, "وسارعوا إلى مغفرة من ربكم." Ó banda, ziba beggúnor age fal mariyére tiyai zagói, ibálla bóle Allah jonnot yiánore sazai aijjé de, beggúne hoó na subhanallah. Thiañ loi honokiye hoborot zai no fariba, foicá loi honokiye hoborot zai no fariba. Thiañ óilde azab, thiañ óilde gozob, thiañ óilde fáñci, thiañ óilde lati, thiañ óilde zaçar bari, thiañ óilde zutar bari, thiañ duniyait solibálla thiañ lage, hoó, duniyait solibálla thiañ lage, duniyait solibálla nouka lage, nouka bútore faní goli no fare, duniyait zaide solibálla thiañ lage, thiañ kolobor bútore goli no fare, duniyar muhábbot kolobor bútore goli no fare, doijjat solibálla nouka lage, doijjar faní zodi nouka bútore gole de óile, nouka yián dubiyére beggún moribo. Duniyait solibálla thiañ laibo, foicá laibo, sombotti laibo, Amerika laibo, Kanada laibo, Racia laibo, Saudi Arobor thiañ laibo, Malaysiar thiañ laibo, beggín laibo, laibo de asá, kolobor bútore golai no fariba. Doijjar faní noukat golile zeilla dubi zagói, duniyar muhábbot kolobot golile imandar ibá behiman ói zagói. Boro gorí hoó na, nauzubillah. Etolla ó báiyain, Allar Rosulor sahabi Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhu beggín di felaiyé Allallai. Hare razi goríballa? Hare razi goríballa? Allare razi goríballa. Arkanot Mokkattún hijrot gorí zaite Modina giyói musolman beggún. Faní sót ói giyói, hó? Ki sót ói giyói? Faní sót ói giyói. Añára Arkanor manúic, añára zaite 15 lak, hoçé aiccí, Kutufalong, Ageloti, ene ho lak asé? 20 lak, Ukiya, Thengali, Falongali, ikká tikká geramot milaiyére, geramot asé 20 lak, añára aiccí 15 lak, yá hodún óiye? 38 lak, zibá fan biyari gorér, íte hoó de íba moza, Mokka Córif gilé no faiyóm, 400 bira, hocót bira? Bira hocót? Mula hotiya, bayan hotiya, íte hoó de suzuk íba ar hono mikká no faiyóm, beci óiye ho lak, beci, kastomar ho lak? 38 lak. Mal hodin? 50 kezi. Cót foijjé né no fore? Mokkar manúic zeéñtte hijrot gorí Modina Córifot giyói, fanír cót fori giyói, Mokkar manúic giyé, Modinar manúic Ageloti asé. Hotá? Modinar manúic Ageloti asé, Mokkar manúic? Iya kilo cót fori giyé de. Gaa dui faille ozu banai no fare, ozu banai faille gaa dui no fare, háile bebohár gorí no fare, bebohár goille hái no fare, ekkán gorí fare de. Faní olfo olfo. Modina Córifor dháke uggwá fuair asé, kuয়া, kuয়া. Kuya íbar malik óilde Yahudi. Yohúdi malik kuá íbar. Kuá íbar faní miçá. Hó, kuá íbar faní miçá. Rosúle Pakottú bicí moza laitó kuá íbar faní. Bout cómoi íyot zaiyóre faní háiye. Kuá íbar faror maze tíaiyóre, uor mikká gorí saiyóre niyas félaiye. Fore fore Allar hañsé dua gorí diye. Ze ziyán sa, ze ziyán sa, íyot tíaiyóre Allaré hoiyé de, Allah, Mokkar musolman, muhájer, Modinar ansar, añára zette beggún joma ói giyói goi, fanír sót ói giyói. Ó Moula, tui zodi foóirgua añáralla bebosta gorí dos, añára faní loi ar hoctho no faiyúm. Subhánallah hoó na. Hoçé dua gorí diyé de? Ze ziyán sa, yían fa. En hoiyére mosjidot aiccé. Mosjidot aiccé. Allar Rosul aiyére boiccé. Sahabi duwa tinna aigiyói. Inde Hozrot Usman aiyér uwa. Hozrot Usman aiyér. دنیائے سخاوت میں تیرے نام رہے گا، عثمان تیرے نام سے اسلام رہے گا۔ Usman aiyér, Usman aiyér Rosulore salam diyé. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Rosule Pake salam loiyére hoó de, Usman, boiyó sai. Hozrot Usmane hoó de, ya Rosulallah, añí aibar age one ki hodin hoilan falla? Añáttu eilla eilla lager, ki hoilan de kena gorí hoón sai? Rosule Pake hoó de, Usman, iyór maze miça fanír kuá ziba asé, iba añára musolmanottú beci dorhar. Iba zodi faitam, añára ansar loi, muhájer loi, faní loi ar hoctho no faitam. Ekkena gorí iyan añáttu beci azzu lager, Allar hañsé dua goijjí. Beggúne hoó na subhánallah. Usmane Goni rodiyallahu taala anhu boiçáttun tiyai giyói. Tiyai hoó de, ya Rosulallah, ekkena gorí dua gorí don. Ekkena gorí dua gorí don. Allar poigambore Usmane Gonilla dua gorí diyé. Usmane Goni rodiyallahu taala anhu kuar malik Yahudir hañsé zaiyére, Yahudire dhakiyére hoó de, ó bái Yahudi, kua iba har? Yahudi hoó de, iba añár. Hoó de, besiba na? Yahudi hoó de, musolmanottú thiañ nái, hoor fara, kini fariba na? Nauzubillah hoó na. Hoor gaa dór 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 tali diya. Aiccó de, aijjó só dinottú no din no. Foriba keéngori kiniba? Arkanor musolman ókkolottún kinibar thiañ asé na? Nai boluwa. Ó, asé na? Asé na? Asé na? Don doulot ola ere bútore asé na no asé? Dun dun sompottir malik asé na no asé? In beggín ere félai, félai, félai aiccé de ítara. Allaye kene kene abar hodin hottú hottú fathai diyé de, asé na no asé? Mokkattún giyé de Usman, thiañ asé na no asé? Usmane Goni hoó de, ki hoiyós de? Hoó de, hoor fara, musolman, durbol, komzur, añár en dami kua iba keéngori kiniba? Usmane Goni rodiyallahu taala anhu hoó de, tui age besibi na hoó? Hoó de, besiyum. Dam di fariba na? Hoó de, añí lekiyum ne tui lekibi hoó sai. Aste gorí sekka engori neelai diye dór. Holom ítara to diye, tui za lekibi, in beggín diyére, tor kua iba añí kini loiyum de. Aró boro gorí hoó na, subhánallah. Thiañ añí goni no diyum, tui goni lobi de, hoó. Thiañ añí goni, tui goni lobi de. Hagos neelai diye. Yahudi ól thiañ lubi. Ekzone buijjó de niki? Ar no buzó? Yahudi ólottú thiañr lub asé, heros, lalsi asé. Thiañr ki asé? In duniya aga gura din zamila gorédde. Kiyór lalsi? Ítara lalsi óla de. Musolmane hoó de añára in théngot toliya. Musolmane hoitó saádde, Mog bagir kómota, Mog bagir thiañ foicá, Amerikar doulot, musolmanor kiyór tole? Théngot dikella. Musolmanottú sobsete boro, sobsete boro doulot imanor doulot. Subhanallah hoó na. Zattú iman asé, zattú beggín asé. Hoó, zattú iman asé, zattú iman nai, beggín táki baade ó nai. Beggín táki baade ó. Lal siyala honnún? Aijjó no buzó, lal siyala honnún? Kafer. Boro lal siyala. Ite hoóde suzuk ibá zan no hoiyó. Sek boi ken añára to, holom ken añára to, añí buaiyum de niki, hoóde tui buabi de. Ite za buai zainne, hoó na? Za leki zainne, zeto miliyon, doliyon, ki ki hoóde hoóde lekke. Dóro. Dinaror hamra zibá asé, dinar, derham, zibá hamra, ibá bútore ítara engori fela óiye diya. Za, hobor sole farar logoi. Kuwa kintu añáre besa foribo. Subhanallah hoó na? Hísab goijjó na? Usmane hísab goijjó na? Za loi farar logoi, mela maijjé. Ite za loi fare. Kissú zefel loiye, kissú fezol loiye, hoó. Ali Hodom wazot geilam ekbar. Einna bát tat hái raizar gine hodo huzur ibá aró bori gesa. Ibá aró bori ges, beci moza. Hodo háise, háise. Hodo dua loi zao na, añí ki loi zao? Hodo zeb asé. Jacket zeb asé, sodori zeb asé, be furai loilam, garit háibar lage. Ite za fare ta loiye beren goriya. Loi Hagos buzái diye dóro. Rejistri gorí di félaiye, hagos buzái di félaiye. Hagos en engori bori loi Hozrot Usmane dane bame no sa, direct Mosjide Nobobit aiyóre házir ói giyé, subhanallah. Rosule Pakore aiyóre hoóde, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulallah." E nobi Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dóron, hagos iyan buzila, de kiyór hagos? Usmane hoóde, "Ya Rasulallah, one hoiyon de kuwa ibá musolmanolla lagibo, añí zaiyóre Yahudittú kuwa kini félaiyi." Rosule Pake hoóde, "Usman, keéngori kuwa kinno tui? Ite to beci keça manúic, keéngori kinila?" Usmane gori hoóde, "Ya Rasulallah, thiañr samne keça beggín behoñ ói zagói." Boro gori hoó na, subhanallah. Rosule hoóde, "Usman, hodún di kinno?" Hoóde, "Huzur, hísab sára. Itare mela mazzi bori za loi fare loiye. Hísab no gori, dóron, hagos iyan buzilon. Aziya loti añí Usmane foór ibá, kuwa ibá, añár musolman, muhajer, ansar, beggúnor name wokf gorí dilam." Hozrot Usmane wokf gorí di hagos Rosulor átot diyére, aijjó no, bair no ó, eddur moidde Rosulor gattú gam cúri giyói, Rosulottú haf cúri giyói, hon aiccé de? Ena matu hon aiccé de? Jibril aigiyói. Aiyóre hoóde, "Ya Rasulallah, ya Habiballah, qad ghafarallahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Subhanallah hoó na? Ya Rasulallah, ya Habiballah, kúckobori asé, kúckobori asé, susombad asé, susombad. Rosule Pake hoóde, "Ki hóbor? Toratori hoó na." Allar Rosulore Jibrile hoóde, "Ya Rasulallah, Usman hoçé?" Hoóde, "Usman asé to." "Keén óiye de?" Hoóde, "Allaye Usmanolla hóbor di feçáiye de, Usmane zeilla Islamolla bela hísab sódka goijjé, Allah Pake Usmanor guná bela hísab maf gorí diyé." Hono sahabaye keramor biyafare Allaye hotá iyan no hoó, "Ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar." Usmanolla ekbar no, duibar no, tinbar no, barbar Allaye Usmane Gonire hoódde, "Usman, añí Allah tuáñr agor foror somosto hotá kusuri beggín maf gorí dilam." Hozrot Usmanor fuare bela hísab sódka goríyere jonnotot zaibolla honna honna toiyar asó? Allah añára beggúnore kobul gorí lo, amin hoó. Toiyar asó né incállah? Abu Bokor Siddikor fuare jonnotor president bonibolla, Usmane Gonir fuare bela hísab jonnotot zaibolla toiyar así né incállah? Allah añára beggúnore kobul gorók, amin hoó. Ei madrasa hefzohana, añár bái Zafor madrasa mosjid.